Bisa nggak ini lewatnya? Oh mak, kita turun saja. Kita pasang di hutan pinggir sungai kemarin, tapi nggak ada suaranya. Wih, itu Mantap bos. ternyata berhasil. Satu, bos. Halo, ketemu lagi mancing kita ya. Ini hari berikutnya dari updatean kemarin. Kita sekarang karena udah sore ini, jadi kita mancing ikan kecil-kecil aja. Kita mancing ikan wader. Nanti ikan wadernya buat umpan biawak. Nah, jadi katanya empedu biawak bisa nyembuhin berbagai macam penyakit. Jadi ini ada orang yang cari empedunya, orang yang kerja di rumah, jadi kita cariin. Mudah-mudahan juga dapat menyehatkan tubuhnya. Kamu juga mau? Boleh lah. Iya bagus itu. Ya udah, kita coba nanti ya. Mudah-mudahan bisa beruntung. Oke, kita jalan dulu. Salam mancing fishing. Kita berangkat lagi. Cemplot air kita, bro. Bisa nggak ini lewatnya? Oh mak, kita turun saja. Ngeri. Kita ada sampai di lokasi ini. Kurang lebih sekitar 5 menit lah dari rumah tadi. Ini dia baper sungai. Ini si Jen udah ngeliat ini kan. Hah? Banyak ikannya kan? Nggak kelihatan ini. Tuh sana tuh. Hitam badan tuh. Iya dah, kita pancing yuk. Wah, ayolah ini. Ya. Jadilah. Ini kayaknya nggak. Nanti kalau ikannya besar-besar buat lauk kita, bukan buat biawak. Ya. Kita pakai pancing Super UL. Kamu pakai TG aja ya. Pakai Super UL, umpannya itu mie dikasih CPO tadi. Oke, karena tadi yang campuran CPO nggak bisa dibentuk, kita buat lagi nih pakai esen cacing sama kasih katilayu dikit. Mudah-mudahan amis. Coba dulu ya. Jangan angkutin ikannya kita. Kita pasang dulu. Kita coba dalamnya ini aja. Wih, oh sangkut sih.
kirain nggak bisa jauh lempar, ternyata jauh. Oke. Truk lagi dia. Oke, 2-0 cuy. 0. Mantap. Mantap dia. Kemarin kalah dia, kemarin boncos ya. Sekarang balas dendam. Cuy, 2-0 cuy. Strike. Kecil dia masih. Ada yang besar loh. Ini aja kelihatan kecil dari atas. Segini kena. Ya. Woi, apa itu? Jangan kamu pegang anu ya. Ini kalau ikan segini gini. Wih, kayak ikan belanak ya. Wih, mantap nih cuy. Ini sekalinya yang besar tadi itu. Iya, banyak itu di bawah itu. Hajar terus. Mantap itu. Ikan bandeng. Udah pasang pancing untuk biawak gitu. Ini. Itu ikan yang tadi didapat. Nih. Terus saya kasih kucur biar baunya ada. Nggak tahu dapat nggak ini kalau kayak gini. Mudah-mudahan aja itu diikat di atas itu. Jadi saya buat agak gantung biar cepat nyangkut ya. Nggak tahu bener nggak. Coba aja lah, biar aja kita tinggal. Mudah-mudahan ada yang datang untuk makan ya. Oke bro, kita udah pasang. Ini bener yang ketiga, ada yang kedua nggak direkam. Nih, kita pasang gini. Ikan dan kucur. Mungkin nikmat ini ya. Nggak tahu mau nggak ini biawak dikasih kayak gini. Ini buat agak gantung lah biar dia langsung nyangkut, kaki atasnya dua-duanya keangkat, jadi tenaganya nggak terlalu besar dia. Oke, ini yang keempat teman-teman. Ini nggak usah dikasih saya kasih pengharum kucur. Kita tes yang alami, siapa tahu malah yang alami yang dapat. Oke, udah dipasang semua umpannya. Tadi udah dapat ikan kecil-kecil, terus kita buat umpan mancing biawak. Gak tahu yang makan biawak atau apa, ular, terus apa, labi-labi. Kita numpang istirahat di tempatnya Simbah Sopyan, Sopyan Trenggalek ya. Jadi nanti kira-kira malam kita cek Jan. Malam. Jam berapa? Jam 12 ya, pas itu. Nanti kita cek malam jam 12 kata si Jen. Jadi mudah-mudahan ada hasilnya. Ini baru pertama kali nyoba ya, nanti disambung lagi. Oke, ketemu di hari yang berikutnya ini. Jadi kita rencananya mau cek malam, cuman karena malam udah capek jadi ketiduran. Kita cek ini pas pagi-pagi ini sama Om Jan ya. Yo, dapat nggak kira-kira ini? dapat lah ya kan. Satu pun nggak masalah gitu. Nggak tahu lah, kita coba cek lah ya. Kita masuk jalan-jalan ini di pinggir sungai sini kemarin. Aduh, mudah-mudahan ada hasilnya. Jadi ini kalau dapat biawak, sebenarnya ini ada kawan kami. Jadi dia pernah kawan kerja ya. Jadi dia kena diabetes, sudah sampai kurus memang. Dan kata keluarganya di kampung suruh ini makan empedu biawak. Dan sekarang gemuk orangnya. Itu memang terbukti ya. Jadi ini ada juga orang yang
di rumah, jadi dia minta carikan untuk obat juga. Ya mudah-mudahan ada rezekinya, jadi kita bisa kasih obat. Dan nanti biawaknya gimana, jadi ada oknum kawan yang bisa makan kayak gitu, jadi nanti kami kasih oleh-oleh kalau dapat. Mana kemarin 2 di sini. Kita pasang di hutan pinggir sungai kemarin, tapi nggak ada suaranya. Wih, itu Mantap bos. Wah, ternyata dapet berhasil. satu, bos. Satu ada nih. Mantap ya Jen. Wah, mantap. Sukses. Saya satu. Kita pasang 4 sebenarnya. 2 ini juga. Oh, ini di akhir, tapi kok kendor. Udah beda posisinya. Wah, habis umpannya. Umpannya habis, tapi dimakan berarti ini. Aduh. Angkut biar aja lah. Penting itu dapat itu. Ambil. Putar-putar dia. Ini dapat nih, size-nya size dewasa udah. Gimana nih caranya? Gimana caranya Jan? Ini hidup pula nih. Pak, bentar mau lepas deh ini dia. Oh iya, kamu lepas mata pancingnya, saya pakai yang double hook. Ini ada 2. oh masih hidup dia. Ya udahlah, ini kita anu dulu, eksekusi dulu gimana caranya ya. Oke, yang pasti kali ini berhasil pancingnya. Kami baru pertama kali nih pasang-pasang gini, jadi yang gantung yang berhasil dia. Yang gantung mungkin dia pas lompat langsung merekam, nggak bisa lepas. Oke ya, kami anu dulu, lanjut dulu. Oke, salam mancing fishing, mancing biawak.